Ringside Queen of Hearts. Ringside Queen of Hearts yn sydd yn yr ail safle. Ie, wir. Ar hyn o bryd. A pus gyda'r pwyntiau. Eiros Davies y Steward yn trafod gyda Sarah Chapman. Mi fydden nhw'n galw nhw allan ac yn gyhoeddi yn fuan iawn. A mae'n rhaid dweud, ys ni wrth y modd yn gweld Bryn ac Amy yn aros yn y safle cyntaf. Ond Sarah Chapman a Gwyn Dobbs sydd yn penderfynu. Fe welon ni hi yn mynd gyda Sarah. Falle, i ddim yn moyn gweud gormod, ond wi ddim yn credu bod hi wedi gwneud dim byd i achosi iddi fynd lawr. Ond fe gewn ni weld, fel wyt ti'n gweud, dim ond Sarah a Gwyn sy'n gwybod yr ateg, a maen nhw wedi ateb y cwestiwn fyd. A mae rhywbeth yn dod o pen arall y cylch i sefyll ar y brig yn y dosbarth hyn, y caseg Cobiau Cymreig. Wel, Llanarth Fair Lady. Ie, wir. Zara Owen, sydd wedi bod yn cynhyrchu'r geffil yma, ond Larry Marshall sydd... Wel, Larry Marshall Jenkins erbyn hyn. Erbyn hyn, ie. Sydd yn ei marchogaeth llon gyfarchiadau mawr. Zara wedi cael diwrnod arbennig iawn. Risto Cleopatra yn ail. Marchogaeth Cheryl Frith. Diddorol iawn fe welon i'r enillydd tu flaen i ni nawr o dan gyfrwy gyda Sarah fyd, a wy'n cofio ni'n Clebran bod hi pwy mor dda oddi wedi mynd fyd, so mae fe jyst yn dangos dyw'r dosbarth ddim wedi bennu cyn bod e wedi bennu mewn ffordd, yndi fe? Wel, Llanarth Fair Lady yn bedwerydd yn enbumed llynedd ar y dosbarth yma, ac dwi'n cofio siarad gyda Zara Owen. Yn dweud, oedd hi'n falch iawn bod hi'n 4 mlwydd oed ac wedi gwneud cystal llynedd. Ie, wir. Ond yn edrych fan ei yn batrwm o caseg. Odi, ma'n wir. Mae'r enillydd Llanarth Fair Lady yn geffil bach weddol ifanc, fel o ti'n gweud, David. Llon gyfarchiadau mawr i Larry Marshall sydd yn marchogaeth Llanarth Fair Lady i ennill y dosbarth yma yn y dosbarth i gesig yn adran y Cobiau Cymreig tan gyfrwy. Llanarth Fair Lady dan berchnogaeth Geraint a Jess Hughes o Langurig ac Zara Owen sydd wedi bod yn cynhyrchu hi. Larry wedi camu fewn heddiw i ddangos ar ei rannu achos bod Zara wedi bod mor brysur yn marchogaeth yn dosbarthiadau i'r ceffylau hela. Da iawn i'r holl gysylltiadau ar ennill y dosbarth yma. Odi, mae'n batrwn smart, mae'r rhaid gweud. Yn plesio Gwyn Dobbs o fewn llaw, ti'n credu? Sy'n i'n meddwl y bysau. Llon gyfarchiadau mawr i Larry Marshall Jenkins yn ennill y dosbarth yma a marchogaeth Llanarth Fair Lady a marchogaeth Jess a Geraint Hughes. Odi, mae'n gaseg sy'n mynd yn rhwydd ac yn berffaith, mae'r rhaid gweud, ac Zara Owen perchynog wedi dewis y person reit i jwmp arnoddi gan bod hi yn feisir o le arall yn y ferchyn Larry. Wel, Zara wedi ymuno ag Larry. Wel nawr te, yn y bencampwriaeth, ti'n credu fe geiff y Zara y gaseg nôl, neu geiff Larry gadw ddi i fynd i'r bencampwriaeth? Wel...